Ya queda viral ahora na social media acerca el mga komento na cosa ya hace el concejal Rudy Bayot na bandera del Pilipinas después con el man rule out of order na di la regular session ayer. Na live coverage del TV11, ya puede sacar este video que ta procura pidi ora el concejal para el su pedimiento introduci con el su grupo que tiene que hacer na seguridad de Zamboanga. Pero no hay con este manda, siendo por causa sensitivo. Debe así con este presenta na di ila executive session del ayer mismo. Pero ya se le desgustado el concejal Bayot. Iya anda planquicha con el bandera del Pilipinas que ta agara ele. Y como ya hace con este hampas na mesa y buta con este. Por causa con este, ya recibí mga mezclao emosyon y komento na social media en su actuación. Como este un post, hablando que no hace pasa con el rabio el emosyon, siendo causa lang este arrepentimiento na futuro. Cheneta habla que arregla ya lang y pidi dispensación na público, siendo de edad ya el concejal. Chene también tabla que debe impone disciplinary actions con el concejal. Pero Chene también ya habla, más quinquilaya, ya queda lang honesto el concejal na cosa el de este sentido. Y hablando que el frustration del gobierno nacional, el cosa tacarga el concejal. Ya puede man insigiras apasigwa con el concejal Bayot, después con el atraca el concejal Jerry Pérez. Pero ya man walk out pa este, y deja patampa con el dindin del session hall. Base na Acto Republika 8491, kian man kurta, bungka, ase pasipala o causa dishonor na bandera del Pilipinas. El tiene propio pena, como pago de sen o man calabozo. Na internet ta habla que manada clase de abuso puede comete con el un bandera. Uno ya con este, como el usada con este na mali posisyon o hace con este camisa o tapa con el cabeza o cuerpo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.